Kakailian, agduduma ti kababalin ti ina. Ada dagiti makuna a pagwadan, adamet dagiti makuna nga awanan karbengan. Nga manya kaditi rumbeng a kababalin ti maysa nga ina, tapno isuket maawagan a pagwadan ken naimbag asilaw ti pagtaengan. Iti umadanin nga aldaw dagiti ina. Sagutan na kayo iti parang, ama kaipaay adal ken pagsarmingan. Babaen ken ni Dayan, Monica Tukay. Saan kayam si Laksin Liv E. Falingaw and naituktukan ako. Awan ti umasping iti gagat, panang salukag, ken sakripisyo iti maysa nga ina. Nang runa, iti panang sarangat kadagiti karit adumtong keng kuana. Kastoy ti kaiyarigan ni Laksin Liv Falingaw, 20 anyos, manipod sa Danga Mountain Province, ang madama nga agad-adal iti Benguet State University. Iti edad na asa nga pulo ket siyam, aring na ang nagtupak ti langit keng kuana apaman anaamuan na inam abulanan nga agdagdagsan. Idinto ang mangrugi payla nga agkolehiyo, banag ang naglidayan ti pamilyana. No pay kasta, desidido daytoy amang taripato ken mang tagibi iti adda iti saklolo na, nga imbilang nan, aparabo, nga uray pay nakapasar daytoy iti cryptic pregnancy, kapod adimanon iti dandanisa nga pulo abulan ti sikog na, iso a kapilitan anay pasitong daytoy iti cesarean. Iti panagkalaysada iti napalabas sa tawan, tinakdaran daleksin ken ti asawa na ti kadagsanan ken kapatgan a responsibilidad. Ti panagbalin adadakkel ti anak da, ani Lili. Kabayatan ti panagadalda, babaan matlaangan, iti panagdarabay, dagiti naganak da. Nalauspat lang iti panagyaman ni Livita na adaan daytoy kadagiti manakaawat a kaadalan na. Asaan amang musik ken kuana, nga ora itugtugot na ti anak na, iti pagadalan da. Karaman pa yan ang pagyamyamanan natin panagbalin ang pagwadan ni Professor na ani Leonardo Apilis, a voluntaryo amang awawir iti anak na, kabayatan ti panag-examen na, kastamatan ti regular a panagklase da. I'm truly grateful save din to kay Sir Apilis and also my classmates na laging nandyan kapag in need ako o kailangan ko ng kikita kay Lily o mag-aalaga kay Lily. So, I'm truly grateful. Hoping naman babalik din sa inyo. Through God, of course. Dumteng man dagiti kanito ang makarikna ni Livy iti bannog, rumingringbaw ti panagbalin daytoy nga ina. Amang ipangparo na iti tarigagay, ken responsibilidad na amang ipaay iti pagsayaatan ti anak na, kabayatan ti panagdakkel daytoy. Kadagsanan akarit para kini Mami Liv, dagiti agkakasakit a panarita nga ibakbakal ti sabali a tao kontra keng kuana. Ngem, inarabid na dagitoy nga inspirasyon tapno mapanaknakan na iti amin at maysa abidot, kat saan ang manlintag babaan iti sabali pay abidot. No diket, rambang lang nga ilintag daytoy babaan iti panagbalin a natibker, ken panangaklon iti kinapudno. Mensahe na kadagiti naganak keng kuana. Anak tayo, wala kayo ay magbarakan sa kanlanta or kastas anumod, wala kayo tayo mangilakan na kaming kakabsat, kung saan sinapuyo, kung yayaman na kayo, kung na kayo amin, sabi ko maya matago-tago kayo. Mensahe naman iti anak na ni Lily. For you, my dear daughter, Lily, please, please, I want you to be open with me as your mother. Gusto ko din maging best friend mo. Arapa abmat ita ni Lexing ti makalpas iti panagadal, kabayatan ti panagbalin na asilaw ti pagtanganda, tapno may payan na iti narimat ang masakmayan ni Lily. Saan na maliklikan ang makapasar dayto iti physical, mental, ken emotional arigan. Ngem, agtalinad iti panunot na nga isu ket maysa nga ina. Ina arumbang lang nga agbalin ang modelo iti anak na. Ina nga adaan iti natibker at determinasyon ken personalidad, ken ina nga agpaay asilaw ti pagtangan para iti binukol na a pamilya. With love and support, you can stay stronger no matter what life gives you. Sometimes, all it takes is a leap of faith to keep moving forward. Laksin Liv Falingaw, pudno ang pagwadan, ken naidumduma ka. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.